Ciao Mario. Parit ariseu, ma non è, sicuramente non è ariseu, e totus ddu scieus ca non est ariseu, però eus passau tanti tempus impari e ancora non mi seu rendida contu ca non nci ses prus. Però deu m'arregordu de tui de is tempus bellus e candu pentzu a Mariu no mi ndi bessit per forza unu sorrisu, poita cun Mariu eus fatu tantas aventuras, candu m'arregordu cun sa motocarrotzelledda sempri prena de pipius andendi e benendi, opuru in is dis chi bellas andasti cun is pipius in campagna a prandi e portasti totu is pipius finzas de su catechismu, candu femus sa catechista, carrigastis a totus e partestis a papai asuta de una mata totu praxaus. E imou Mario non nci ses prus, nisciunu prus fait custa cosa, è inutili inutili chi sa genti nerit mortu unu papa ndi faint un'aturu, e inveci non est berus, a bortas morit su papa e non ddu torrant a fai uguali chi fait is cosas chi faint prima. E purtroppu tocat a s'arregordai de de is cosas fatas, ca funt bellas, e si depeus finzas rassegnai, pensendi sempri chi tui siast in picius castiendi su chi feus, su chi continuaus a fai. Tui ddu scis ca ca deu purtroppu si non seu in mesu de custas cosas no no nci arrennesciu mancu a bivi, boh. E deu seu de su setantases in su saloni parrochiali e ancora de una manera o s'atra ddoi seu, mancai non seu prus cun is pipius, ca ormai tengu una certa edadi e quindi is pipius mellus chi bant cun genti giovana giovana e quindi mi sta beni diaici puru. E Mariu po tui non deu ma però totus is de Santu 'Anni pentzant sa stessa cosa chi pentzu deu e seus fendiri custa custa pitica festixedda, ti t'est a meritai finzas de prus, però purtroppo scis cumenti est Su chi podeus fai nosu po tui seus fendiddu. E deu gei ddu scis giai de s'annu passau, apu bofiu fai unu scarrafieddu in is foglius, in unu fogliettu, e apu scritu una poesia po tui. E imoi ti dda bollu recitai. Sa poesia s'intitolat A Mario Pintus su campioni, quindi giai de su titulu cumprendis ca est po tui. E ca sta beni. As biu, Mario, ita totu est capitau? Una cosa manna! A pustis de meda tempus, su paisu nostu parit resuscitau. Miraculu, at a narri calincunu. No, est traballu fatu cun amore e passione. E custu est su resultau. Tui non as mai bintu, ma non as mancu pèrdidu. As passau una vida seminendi e comenti recitat sa Sacra Scrittura, si unu seminat, si unu sèmini non morit, non bogat frutu. E custu at arricau a nosu, a nosu ca teneus sempri, ca t'eus sempri sighiu. E non sbagliaus ddu feus ancora, s'as lassau unu tesoru mannu, ma aici mannu chi non at a tenni mai fini, unu campu prenu de gemas e totu prontas a germogliai. S'as lassau una tràcia chi non eus abbandonai. In càmbiu no non as bòfiu nudda, tenest unu coru mannu, unu sorrisu po totus e unu saludu cun sa manu. Prus de trint'annus est cominciada custa aventura. Andendi e torrendi trasportendi pipius e matucus totus nciugasciaus in sa motocarrotzella. A fai is provas de cantu, de recitas e de pallavolo a su saloni e totu po fai spassiai is paesanus nostrus. Su destinu at bofiu serrai custa porta, ma tui Mariu as obertu unu portoni. Sentza de scì a comenti. Pensu e ripensu e cantu cosas bellas mi torrant a sa menti. As biu cantu giòvanus funt benius po ti onorai? E non sceti de Santu 'Anni. Ant giogau totus impari, comente fradis e sorris. Comenti praxet a tui. Po tui no importat tanti meda sa bìncida, ma sa partecipatzioni. Nosu imoi seus innoxi. Cun medas personas chi dd'ant stimau e totus umpari boleus premiai. Poita custa borta at bintu su gironi? E scusami meda si nci eus postu meda tempus a cumprendi ca fiat stadu issu campioni. Mario scusa si si apu fintzas sballiau recitendi custa cosa ma seu emotzionada e s'emotzioni fait sempri imbruconai. Ciao Mario, a si biri s'annu chi 'enit, ciao.